Khaws ntses thiab? Tsis yog sav. Puas muaj mas? Tsis muaj kab. Tsav qis hauv twb thaiv ntsej muag lawm. Koj puas nqhis Pepsi na? Haus di doj hov. Leej twg txiav sab nplooj mws koj rau koj na? Cas txiav lawv zoo nraug luaj na. Koj txiav koj ha. Tsa sab nplooj mws kuv saib hov. Keej tiag tiag. Cas ho muab kaws ceg ris no tas lawm thiab? Khaws qwj pas dej los? Cas ho tsis hle ris hle tsho mus khaws na? Muaj ntses muaj qwj thiab. Tob tob koj mus tsis laib yog? Puas yog? Hnub no neb tuaj dab tsi na? Thov thov kwj pem. Kwj hoob los? Koj me ne? Leej twg coj koj tuaj na? Koj me? Koj tsis ntshai nplog los? Tej no nplog coob coob koj tsis ntshai nplog txhom los? Ntxim hlub tshaj plaws tus me nyuam hluas nraug no. Nyob puag nram liaj nram no khaws qwj, nqa ib rab me nyuam xuab no tuaj khawb kab pum thiab. Khaws koj rab xuab no. Rab xuab nkoj phim koj tiag tiag thiab yom. Phim koj khawb kab pum thiab khawb kab cua nab los yog khawb ntses nab na? Khawb ntses thiab no. Khawb ntses khawb kab pum. Ua, keej luaj mas. Ntxim hlub tiag tiag. Koj lub npe hu cas no? Xeem dab tsi na? Xeem Thoj. Puas yog mas? Koj kawm ntawv hoob dab tsi os? Hoob ib xwb. Ua, tsawg xyoo lawm na? Tsis nco qab lawm. Ua yog, ib tug tub zoo nraug no twb tsis nco qab yus lub xyoo thiab. Hoob ib ces 6 xyoo lawm. Koj puas tau muaj 6 xyoo mas? Hoob ob los? Nej twb xeem ntag. Puas yog? Rau siab na, kawm hoob ob ces 7 xyoo na. Kawm hoob peb ces 8 xyoo thiab. Hoob tsib ces 10 xyoo ho, 11 xyoo ho. Hoob rau ces 15 16 xyoo mos. Lub liaj no leej twg lub na? Lub toj loj loj tej nram no na. Nplog lub xwb. Koj tuaj koj tsis ntshai nplog muab koj txhom los? Koj tsis yaum me nyuam hluas nkauj tuaj nrog koj khawb na? Zoo nraug tiag tiag na, tus me nyuam ab tub no. Lub npe hu Nus yom? Xeem Hmoob, xeem Hmoob dab tsi no? Hmoob Thoj. Hmoob Thoj, me nyuam Hmoob Thoj zoo nraug tiag tiag. Ntxim hlub tshaj plaws lawm.